diri mo upa ito nananalumpigos. Otro, diri mo upa ito nananalumpigos. Mabiyahe ka na ba ito ni mo tricycle? Ay, oo pare. Iyawat na itong mga ikitaon ng pamasada. Aga pa man na dingan, abot ko. Oh. Damo na dingan itong pasahero dito merkado. Ikaw pare, tikat ka na ba merkado? Sakay na la, para ka makalibrihin pamasahe. Tara, para diri ka madlawan. Aw ano, may nakabayan na tindahan merkado pare? Oo, pare. Umabot kanina ang kagahon na akong mga utanon ng order. Okay, kung maamoy ito, tana. Sakay na la. Sige pare, pasakyan na lang ako. Siring mo pa para makalibre pa masahe. Uy, Madilisa. Nakabati ka ba itong bagong notisya? Ano ito, Madi Vilma? Ano ito nga bagong notisya? Uy, ito ba nga luti nga may dadako nga balay? Napalit na kuno ito. Ama ba? Oh, pa ito. Pera. Pera pa ko na. Mukhang pera. Ang motoray day. Pa ito. Pero, untabutan to nakapalit ano, Madi? Ang butla, bagabati ko. May da pagka-stricta itong mag-asawa. Dirigad siguro iton. Alagad, kay pagpamalera din ura-ura man din makisama aton. Pagugulay nga amyaw, di ba? Unta, ano Madi? Unta. Para maupay lang kita din, he. He. Ano adto? Ito nga mag-asawa, ito nakapalitan Lose. Amo to, kawaray mo memorya. Ito nga, ano adto? Ito nga mag-asawa, ito nakapalitan lote. Haatubangan ito mga squatter. Oy, Rico ko dito nga nakapalit ano? Ay, oo, kay bati ko. Igpapayad itong balay nga nakatukod na dida. Papadurod ako daw itong balay. Okay, Rico ko man ito hera. Ay niyan, itong agian itong mga nangungukoy haloyo, ano man? Ay, kaya wala man klabot itong mga nangungukoy dito. Haloyo itong lote. Ada masasabutan ito naton kay pati kita apektado asyo. Alo nga apektado ba? Wala kita labot itong kay bago nga tag-iya ito nga bago nga tag-iya ito nga lote nida. Basta ayaw lang kita pangin labot liwat tapos. Asyong? Ay, nahala-hala. Sige, dere ka man na ako nakakaintindi. Dere ka naguhuna-huna itong mga tearabot nga mga adlaw. Kinahanglan nga... Bitla. Kinahanglan nga mapalibutan ko dali itong lote. Sigurado ito, Norma. Kaya di ko karuyag nga may makasakub ha atong solar. Naraan mga iginbutang ko hakdal hadto nga mga dumog na. O daw, ngan ipatanggalhan mga tao dito haluyo. Papabaydan nato nitong ayaw dira siya. Luyo.
Ada kami ano. Papapaidan, patanggalan mga tao dito haluyo. Papaaidan gud naton hinton bag-o. Bag-ong tato nigliliwan hito dida. Kukuha, ayay, kukuda. Ano? Kukudalon. Kukudalan. Bag-ong tato nigliliwan hito dida. Bag-ong tato nigliliwan hito dida. Kukudalong gud naton ito, hinton palibot para makalikay ito mga kawatan. Maupay kun sugadbong, kay nadiri ako nga mag-iinagi-agi ton mga taga-squatter din nga aton tungod. Mamay ka, may danog dito nirangay an agian nga ginhimo. Diri to pwede, sa hakop pa naton ito dida nga ira ginhimo nga agian. Salit, diri na pwede pa umagi dida. Ay, sakto ka. Dere na hira pwede makaagi dida. Labi na kung makudal na ito itong palibot. Pagkaya na, temporary lang na ito nga mga sim nga mga ginbutang nato nga pinakakudal dida. Kay kahuman nga ni ini nga pag-aya ditong balay, ada, igpapapader na nato ito itong palibot. Ito para Ben. Ato na nakapalitan lote halugar. Gan nagtitikag na pagpaed itong balay. Gan bay na mga nakabutangin kudal kapalibot itong lote pare. Gan ginsidhanan aragian naton kadto sulod. Ano? Uy, di pwede. Hay man itong mga nagukoy halo yung mga agi kung magawas. Ngano sa pa? Pare, ano naman ako magkamiad ng kalamidad? Hay man itong mga tao maagi ito. Ay hamon na nga ni pare Ben. Di ra mo itong mga batasan itong nakapalitan lote nga atubangan. Kaya nga magsusugad manira. Dito makatao nga iraging bubuhat. Nananalumpigos manira itong mga gudti nga pariho aton. Dito pwede. Dito ni pwede. Pakikigimang rawang ko tira. Oh, pare? Oo da, paridan. Pakikigimang rawang ko iton ng mga tao. Ito nga mag-asawa. Kinanglan nga maghatag irambisa na malaguti nga agian para itong mga nag-uukoy haluyo. Gamo gud kita nga pamilya nga ato nangungukoy. Oy! Kung hino ka man, kung aad tuman ka mo nangungukoy haluyo, waray kami labot. Pero ma'am, Yan, hino ka mo ha? Nga mga ngaroin agian? Mga taga-squatter man na nga ni ka mo? Pasalamat pa nga ni ka mo. Nga waray panhamon mapalit iton nga lote hasulod. Kay mapalit na nga ni namon ito, kamo nga tanan, in akong papaiwason. ma'am, Salit, bayan na din eh. Nakakadistorbo ka. ma'am, nahangyo na kami nga tagan mo kaming bisan naguti ay nga agian. Kay kung ipapadayan ito nga pagkudal, palibot itong iulote, ano naman itong mga tao nga ito na ako haluyo? Ang sapit nga lote, naghatagamin sa kamitrong agian. Kung iyo iniguupod pagkudali, wala na kami maagian, nga no sa pa. Gawas naman nga nito tahiyo. Hoy! Muhumon! Sering ko pa! Waray kulabot! Basta karuyag namon magkudal! Oh. Waray na kang mahimo! Kay bahangin pa kami niyo pangawatan! Ma'am, di kami mga kawatan nga nangungukuya sa ulod. Ano mo pa kasiguro daw? Okay, nakaka-relate akinin. Natatouch ako. Ano mo pa kasi... Mga kawatan nga nangungukuya sa ulod. Di kami mga kawatan nga nangungukuya sa ulod. Ano mo pa kasigurado, ha? Hala! Layas na ha akong atubangan. Damo pa ito na akong trabahoon. Nakakadisturbo ka. Boyset ka nga, peste ka. Ma'am, Malaksi itong katrabaho ito naton bag-o nga balay, Norma. Oo, Bong. Ahoong yan. Kumanin mga taga-sulod.
Ah, ayaw iratagin atensyon. Waray natin labot ta ira. Amo nga nga ginpalayas ko. Kay waray ko labot, iton ira ginahangyo. Nga tagan naton kuno hira, hindi san guti ay la. Nga ira maagian. Ti pagawas. Kada kay ginyaknan ko, bahala ka mo, waray kami labot. Sir! Sir! May Hindi na extra. Kadi man extra. Waray kami labot. Ko, bahala ka mo, waray kami labot. Sir! Sir! Binabigyan sumatay mo, sir! Uy, Emilio, ano man ito? Sir! Gingkawatan kita yung upat ka sa akong nga siminto! Ano? Oo, sir! Mga animal hira. Waray na iba-iba nga maghuhulat lit. Magbubuhat. Ay, magbubuhat. Waray na iba! Waray na iba nga magbubuhat ito. Waray na iba-iba. Ano? Oo, sir! Animal hira. Waray na ba iba nga magbubuhat to? Waray ina iba. Waray na iba nga magbubuhat. Waray na ba? Waray ba? Waray na Ako iba. nga siminto? Yan upat ka sa akong nga siminto? Ano? Mga animal hira. Waray na iba nga magbubuhat ito. Kundi mga tagasulod la. Salit, dalian niyo itong pagbutanghin kudal ha. Palibot ha, dalian ko niyo. Oo, sir! Para di rin na mga autorit pagpangawat din niya aton sa sakob. Dinit sulod ito aton kudal. Nakakasabot ka mo? Oo, sir! Tira, tatapusin na mo yung pagkudal na palibot. Kaya, sir! Pahuruhang paan mga gago? Mga Kawatan. Pahuruhang paan mga gago? Mga kawatan, goodman? Salit, bahala yarang magbiling hinlain nga agian. Diri kay dinhiya aton dapit, mga kawatan! Ay, Paribin, ano man iniya na, bangin mahuman na ito nira pagkudal itong luti gawasan. Ayan, man kita hini maagi kung gumawas kita. Ay, kaya ko na itong problema ito na Paribin. Lisa, Vilma, Lisa, Vilma. Lisa, Vilma, Lisa, Vilma. Kung hini maagi kung gumawas kita. Ay, dako na ito nga problema, Paribin. Kinanglan nga gumius kita. Diri sa itong gibubuhat ito nga mga bag-o nga tag-iya itong lote, ha? Tubangan naton. Magaan man kita kay bati ko. Ginpangawatan ko no di dahin simento. Jesus, direct na ito yung mga taga din niya aton. May sulod ang nagbuhat ito. Ira lang nga ako itong mga trabahador, ito nagbuhat ito. Posible. Posible Posible manggod nga. manggod. Oo. Posible nga ira lang nga mga trabahador, ito nangawa ta ira. Amo Kay ito. abat ko, maiha ni rasilduhan ito mga trabahador. Amo nga ginbubuhat na lang ang pangawatan nila. Kay di rin man nagsisulot ng era mga trinabahuan. Posible good man ito. Diba? Pero dili kita ito nakakasigurado. Kay bangin iba lang nga tao nagbuhat ito nga pangawat. Kay siring panidan. Waray taga din niya aton sulod nga magbubuhat ito. Waray! Ano man yan ah? Oo. Ano ba ito angin nato buhaton, Ben? Ano? Bong, adin lalaki nga kumaniha ako, hanin usa ka siya. Amoy ito. Imo ito pa rin. Mahangin na daw siya. Adi ako, adit in. Siya? Marang ka na. Hanin usa ka siya. Amoy ito. Amoy ito. Mahangyo na liwat initon iraagian. Pwes, dahil ito may tatabo. Ma'am, sir. Mo kay nga agay yun. Ano man to ni mo toyo? Dali, kay may da kayo mga trabaho. Diri kami pareha sa iyo nga mga tambay laga mo. Ano ito? Sir, nahangila kami nga tagan mo kami. Agian ba? Kami dito mga taga-sulod. Para ano? Otro ka mo nga makakapangawat?
Sir, Di na ko makakahatag hayon maagian niyo. Kung ano ka mo, didto ka mo hakaluyo agi. Libot ka mo. Sir. Ngano sa pa? Wari kami labot tayo. Kay diri kami hayon nangingin labot. pero sir, usa lang nga konsiderasyon ito naman. Gutiya ilang nga agian. Kay diri ba? May da naman kamo ginaagian? Diri pa ba ito igo hayo? Oo, duha ganito ka metro. Pero yan na nga iyo inigin ko daw. Hain pa mang kami hito, di da makakaagi. Sir, ano naman na kung may da kalamidad o mga emergency? Sir, mga tao gihapon kami. Oo. Mga tao kamo. Pero waray kamo gamit. Sir, Kay mga pobrihanon la kamo. Kay kung diri kamo mga kabkab tok-tok. Diri kamo ada maokoy hausa nga squatter. Ha? Klaro man na ha? Salit, waray kami labot tayo. Hala, layas. kawaray mo na lang kasing-kasing. Itigab na. Maabutin nun adlaw. May da kagihapon adlaw. Hoy, hoy, Mga waray kasing-kasing. hoy. Gintatarog mo ba ako? Ha? Mga akong trabahador. Bumati ka mo ang ginyakan nga tawo? Ha? Iya ko gintatarog. Nakabati kami, sir. Nakabati kami niya pagtaro kayo mo. Nakabati kami. Sir, waray ko ikaw tarog ka. Layas na! Bangin ko pa ikaw ipadakop ha mga pulis! Layas! Waray gud mga balatian it ng mga tao. Waray mga kasing-kasing. Ginaraw-dawod kita nila. Kay mga salapian. Di rin makatadungan itong erging bubuhat. Di rin ito makatadungan. Ano ba ito natin mo pa nga pagbuhaton? Ay, gubaon na ito nila mga alad nga sim, ha? Kawaton na ito. Total. Waray man nila nila kung gabi, di ba? O sa manla itong bantay. Ito nga ina gintatapuran awa man ito na ada pirmi. Ngan pirmi man, nakaturog. Pwede na ito dito mga gubon dayon. Itong iralan. Ngan kawaton. Ayaw. Diri ito lahat sakto. Diri. Kinahanglan magunahon na kita maupay nga paagi. Itong diri kita makakasala balaod. Salapi ito ni pinakabalaod, Ben. Salapi. Iton angay ito ha ira. Pangmatayon. Lisa. Uy, mas da ako nga ho itong nga sayop. Sala ito. Usa ito nga krimen. Sakto'y pare, Ben. Kinanglan nga makabiling kitahin maupay nga legal nga paagi para atong ginaarong nga agian paggawas. Pero, pare, Ben, ano maupay nga paagi? Ano pare? Sir, anak datong nga mga sim. Sir, Kaya ano nalutan na itabo? sir, gin pangawal kagabi. Sus! Kaya na ginaano ka nga tarantado ka? Nagkikinaturog ka ba? Ha? Sir, ago, imapisang to, sir, kaya ano? Waray ka pulos ka, gago ka! Halalayas! Sir, hindi mo alam ka. Mabulo sa kayo mo. Mabulo sa kayo mo. Gago ka! Ha? Ayaw mo kapag makita pa ako na? Ayaw! Pare, Ben, di rin ba tinapuran ito ni Bong? Saka dito, baging lisog ito pag inaw. Inambara ko nga, ginkawat ang ira temporaryo nga kudal ang mga simba. Oo, okay. Nakabatigi hapon ako ito. Di nagpit ka ni. Masagdan lang natin niya. Bantay ikaw. Beda ka kung ginya kanser buhat to. Ah, Ginya kan nga, no?
Adya kang kabaya, nga may adog po ni Serbong. Alit delikado ka kung may damahitabo kan Serbong. Dila ka! Uy. Ano man? Pare. Kaya din ito buhat itong tinapuran ni mo. Di rito maggaya ka rin sugad ito pare. Bale na. Basta ako, waray lahot. Ginkastigo ni Bong aniya tinapuran kay waray ni Sabot nga ginpangawat ang mga sim nga temporaryo nga kudal nira hanira luti. Ay, oo. Ito na ako nabatian dito construction. Yan bagahin nagdudumot ini nga tinapuran ni Bong. Ha? Ba pari paghirot kay damon na kabitin mo pagyakan na hibong nga may dihin ni adlaw. Pare, Bari, mahin kun ano't mahitabo ito nga Bong. Ikaw iton pagmintaran. Ha? Paano? Mintaran? Amo na pagmintaran? oh, pagmintaran. Pagbintaran. Pagsayo mo Ikaw iton mahin kun ano't mahitabo ito nga Bong. Ikaw iton pagbintaran pare. pare rin. Magano man akin eh. Kung mahitabo ito nga tao. Kaya ako ito pagtatapan, sugad. Dili. Dito siya pare. Dili.